gigante egoísta y el autor es Oscar Wilde. Se trata de la vida de un gigante que era muy egoísta y malo, pero que en un momento de su vida decidió hacer un cambio. Cada tarde, cuando salían del colegio, los niños iban a jugar al jardín del gigante. Era un jardín enorme y precioso, cubierto por un césped suave y verde. La hierba estaba salpicada de hermosas flores como estrellas y había 12 melocotoneros que en primavera se cubrían de delicadas flores rosas y en otoño daban deliciosos frutos. Los pájaros se posaban en los árboles y cantaban tan dulcemente que los niños dejaban de jugar para escucharlos. ¡Qué felices somos aquí!, se decían unos a otros. Pero un día el gigante regresó. Había ido a visitar a su amigo, el ogro de Cornualles, y se había quedado 7 años con él. 7 años después, ya le había dicho todo cuanto tenía que decir, pues su conversación era limitada, y decidió regresar a su castillo. Al llegar se encontró a los niños jugando en su jardín. ¿Qué hacen aquí?, gritó con brusquedad, y los niños salieron corriendo. Mi jardín es mío, dijo el gigante. Es fácil de entender y no dejaré que nadie más que yo juegue en él. Así que levantó un muro alrededor del jardín y colgó un cartel que decía: prohibida la entrada. El gigante era muy egoísta. Los niños no tenían dónde jugar. Intentaron jugar en la carretera, pero estaba llena de polvo y de piedras duras, y no les gustaba. Cuando salían del colegio, solían pasear cerca del muro y hablaban del precioso jardín que había dentro. ¡Qué felices éramos allí!, se decían unos a otros. Entonces llegó la primavera y el campo se llenó de flores y pajaritos. Solo en el jardín del gigante egoísta seguía siendo invierno. Los pájaros ya no querían cantar en él, pues ya no había niños, y los árboles se olvidaron de florecer. Una vez, una hermosa flor asomó la cabeza entre la hierba, pero al ver el cartel se entristeció tanto por los niños que volvió a meterse en la tierra y se durmió. Los únicos que se alegraron fueron la nieve y el hielo. La primavera se ha olvidado de este jardín, exclamaban. Podemos vivir aquí todo el año. La nieve cubrió el césped con su enorme manto blanco y el hielo cubrió de plata todos los árboles. Después invitaron al viento del norte a quedarse con ellos, y aceptó. Iba envuelto en pieles, pasaba todo el día aullando por el jardín y tiraba al suelo los sombreretes de las chimeneas. Me encanta este sitio, decía. Tenemos que invitar al granizo. Y el granizo aceptó. Cada día repicaba sobre el tejado del castillo durante 3 horas hasta que rompió la mayoría de las tejas. Después se puso a dar vuelta por todo el jardín tan rápido como pudo. Iba vestido de gris y su aliento era de ira. No entiendo por qué la primavera se demora tanto, dijo el gigante egoísta, sentado junto a la ventana y contemplando su jardín frío y blanco. Espero que el tiempo cambie pronto, pero la primavera no llegó, y tampoco el verano. El otoño trajo frutas doradas a todos los jardines, pero al jardín del gigante no le dio ninguna. Es demasiado egoísta, así que allí siempre era invierno, y el viento del norte, el granizo, el hielo y la nieve danzaban alrededor de los árboles. Una mañana, el gigante yacía despierto en la cama cuando escuchó una música preciosa. Le pareció tan hermosa que pensó
que debía de ser los músicos del rey que pasaban por allí. En realidad solo se trataba de un pequeño pardillo que cantaba en su ventana. Pero hacía tanto tiempo que no escuchaba cantar a ningún pájaro en su jardín que le pareció la música más bella del mundo. Entonces el granizo dejó de bailar sobre su cabeza y el viento del norte dejó de rugir, y percibió el aroma de un perfume delicioso que entró por la ventana abierta. Me parece que por fin ha llegado la primavera, dijo el gigante, y se levantó de un salto para mirar por la ventana. ¿Y qué fue lo que vio? Pues vio un espectáculo extraordinario. Los niños se habían colado por un pequeño agujero del muro y estaban sentados en las ramas de los árboles. Había un niño pequeño en cada árbol que su vista alcanzaba a ver. Y los árboles estaban tan contentos de volver a tener allí a los niños que se habían cubierto de flores y mecían graciosamente las ramas sobre sus cabezas. Los pájaros revoloteaban por todas partes y trinaban encantados. Y las flores asomaban la cabeza sobre la hierba y reían. Era una escena preciosa. Tan solo en una esquina del jardín, en el rincón más apartado del jardín, seguía siendo invierno. Allí se encontraba un niño tan pequeño que no llegaba a las ramas del árbol y daba vueltas a su alrededor llorando amargamente. El pobre árbol seguía cubierto de hielo y nieve y el viento del norte soplaba y rugía sobre su copa. «Sube, pequeño», le dijo el árbol, inclinando las ramas todo lo que podía. Pero el niño era demasiado pequeño. Al gigante se le encogió el corazón mientras contemplaba la escena. «¡Qué egoísta he sido!», exclamó. «Ahora ya sé por qué la primavera no quería venir a mi jardín. Subiré a ese niño a lo alto del árbol y derribaré el muro, y mi jardín será el patio de juegos de los niños para siempre». Estaba muy arrepentido de lo que había hecho. Así que bajó la escalera, abrió la puerta con delicadeza y salió al jardín. Pero cuando los niños le vieron, se asustaron tanto que salieron corriendo. Y en el jardín volvió a ser invierno. El único que no huyó fue el niño pequeño, pues tenía los ojos tan llenos de lágrimas que no vio venir al gigante. El gigante se le acercó por detrás, lo tomó con delicadeza y lo subió al árbol. Y el árbol floreció al instante. Los pájaros se posaron en sus ramas a cantar y el pequeño extendió los brazos, rodeó al gigante por el cuello y le dio un beso. Y cuando los demás niños vieron que el gigante ya no era malvado, volvieron corriendo. Y con ellos regresó la primavera. «Ahora este jardín es de ustedes pequeños», dijo el gigante, y agarró un gran martillo y derribó el muro. Y cuando la gente salió al mercado al mediodía, vieron al gigante jugando con los niños en el jardín más hermoso que jamás habían visto. Jugaron todo el día y por la noche fueron a despedirse del gigante. «¿Pero dónde está vuestro amiguito?», preguntó. «El niño que subía al árbol». El gigante le había tomado más cariño que a ninguno porque le había dado un beso. «No lo sabemos», dijeron los niños. «Se ha marchado». «Deben decirle que vuelva mañana», dijo el gigante. Pero los niños le dijeron que no sabía dónde vivía y que nunca le habían visto antes. El gigante se puso muy triste. Cada tarde, al salir del colegio, los niños iban a jugar con el gigante.
Pero el pequeño al que el gigante había tomado tanto cariño no volvió a aparecer. El gigante era muy bueno con todos los niños, pero añoraba a su primer amigo y hablaba de él con frecuencia. «¿Cómo me gustaría verlo?», decía. Pasaron los años y el gigante fue envejeciendo y debilitándose. Ya no podía salir a jugar. Se sentaba en un gran sillón y veía disfrutar a los niños y contemplaba su jardín. «Tengo muchas flores hermosas», decía, «pero los niños son las más bonitas». Una mañana de invierno, miró por la ventana mientras se vestía. Ya no detestaba el invierno, pues sabía que solo era el sueño de la primavera y que las flores estaban descansando. De repente, se frotó los ojos con asombro. Miró y miró. Era una visión maravillosa. En el rincón más alejado del jardín había un árbol cubierto de preciosas flores blancas. Tenía las ramas doradas, frutos de plata colgaban de ellas, y debajo estaba el pequeño al que tanto quería. El gigante bajó las escaleras con una alegría inmensa y salió al jardín. Corrió por el césped y se acercó al niño. Y cuando estuvo a su lado, enrojeció de rabia y exclamó: «¿Quién se ha atrevido a hacerte daño?». Pues en las palmas de las manos y en los piececitos del niño tenía sendas marcas de clavos. «¿Quién se ha atrevido a hacerte daño?», aulló el gigante. «Dímelo y lo mataré con mi enorme espada». «No», «son las heridas del amor». «¿Quién eres?», preguntó el gigante, y le invadió un extraño temor que le llevó a arrodillarse frente al pequeño. El niño le sonrió y le dijo: «Un día tú me dejaste jugar en tu jardín. Hoy tienes que acompañarme al mío, que es el paraíso». Y cuando los niños llegaron aquella tarde, encontraron al gigante muerto bajo el árbol, cubierto por completo de flores blancas.